E ta mustra un biaha mas ku sea Gerlin Cruz no konosé e materia òf e ta puru pa manipulá un biaha mas. Echo ta ku una bes ku bo a present'é na Rijksministerraad i bo tin un akuerdo riba e teksto i ku bo bai asina leu pa Rijksministerraad aprob'é, abo komo gobièrnu ta mará na dje. Anto despues bo ta hisa bent'é den skochi di parlamento pa parlamento bai hasi trabou sushi pa bo. Mi ta kere ku e no sa kon peligroso e wega ta ke ta hungando i mi no ta komprendé pakiko. Mi, e úniko kon mi por pensa nan no ta komprondé e materia, pero sigur mi tin malisia aki tras. Manera si bo tende Mike Eman papia, e ta bisa, no, pero ami ke pas ku Hulanda. Ami kier wòrdu bon mirá na Hulanda. Ami no ke pa Hulanda rabia ku nos. Kon Hulanda ta bai reakshoná si si nos no aseptá e kos kinan? Sho, bo no por bai krea pas ku Hulanda to krea un guera den bo propio pais. Esei no ta pakiko bo a wòrdu poné nan komo minister president. Mi ta mi ta hopi decepciona den loke ta Mike Eman, Kelly Cruz y Geoffrey Wever pa e forma con nan a entrega nos autonomia sin ripara mane ladron di anochi y despues pa en bes di para defende kico ta bon di dje, bisa mi kico ta bon di dje, anto bisa mi pakico mester ta den un Rijkswet, pasobra loke cu ta bon den dje bo por hink'e den nos laft tambe den nos propio ley. Pero bisa mi pakiko mester di e bachi di Rijkswet? Kombensé mi. Pero nan no ta hasi esei. Nan ta bin tira lodo riba mi, anto kere ku asina nan por get away kuné. Plaka semper por ta un benefisio, pero bo tin ku weita tambe tur kos den balansa. Bo no por ta siega pa plaka. Plaka no ta tur kos den bida. Bo tin ku weita kiko bo ta sakrifiká a kambio. Te bisa bo un kos, nan ta kita nos outoridat di Aruba ku nos a sa di trata hopi bon, pasobra nos a rekuperá Aruba riba nos propio forsa. Ku nos instrumentonan, ku kaft, ku laft, ku tur e kosnan ei. Awor bo ta kita esei for di nos, ya nos hasi un bon trabou kuné. Bèrdat, e ta ful kla, pero loke ku falta tin un proseso pa hali en i e nan ta kasi kla, tòg? Geoffrey Wever un kabi entregá kuenta anual 2023, ke men nos ta kasi kasi kla, 2024 nos ta ful bei e ora. Ke men un instrumento ku nos a apliká, nos a sa di bai bon om kuné, el a yuda Aruba bai padilanti, anto bo ta bai pasa esei pa Hulanda. Anto Hulanda ku hustamente no sa kon pa anda kuné. Pasobra Hulanda tin e lei di Reino aki kaba na Kòrsou ku San Marten. E no a yuda nan finansieramente i nan mes a laga evaluá e lei di Reino di Kòrsou ku San Marten. Algemene Rekenkamer di Hulanda a evalu'é. Algemene Rekenkamer di Hulanda a bisa e no a yuda muchu finansieramente, pero mas tristo ta ku sosioekonomikamente el a stroba e pais di desaroyá. I esei ta loke nan ta buskando pa Aruba. E ta parse hendenan, loke ta Mike Eman, Gerlin Cruz i Geoffrey Wever, nan ta parse hende ku no ta stima Aruba. Pasobra nunka di bo bida ku un sak, sakito di plaka, so nan no por bisa nos kuantu plaka tampoko. Bisa mi kuantu plaka, si ta hopi òf si ta poko, pero nan no ke bisa nos kuantu. Pero pa un sakito di plaka, anto ora bo ta bai tuma un instrumento ku bo sa ku ta bai frena bo desaroyo sosioekonómiko. Unda bo ke hiba e pais kinan?